MLA Ram Nganingna kahāng Central Agriculture Minister wui advisor li hāngda, lui khavānaobingwui vang machinery equipment wui vang lupā 300 crore proposal miakha 50 crore khuisālu da hāngdalei. Chi ungda haiakha lui ot chi ngachonmiki kaji tractor kathā mingaiya, kha chi mi kayākhali vāshungsāni khala matheimana. Ithumwui khongnai Mizoram hi ishi Manipur li 25 years junior na kha, ashiwui sorkar va lui khavānaobingli nao thāda saklāk eina khanganaowui vang lui khavānaobing reisangda state la reisangda lei da MLA Ram Muivahna hānga. MLA Ram Muivahna kahāng Kakchingwui preinao thāda Ukhrulwui preinaobinglila ot kasāli ningrin ungkashung samphangngasakngaiya. Zingkum matili lui khavānaowui income double sāngasakra da Prime Minister wui ningrin chi Kakchingli ungshoklākda lei kaji kala Kakchingwui preinaobingna sāshap akha ishi Ukhrulwui preinaobingla sāshapra da MLA china kazumsanga. Ruling party BJP wui minister kaikhana 2047 kumliva India hi developed country ngasāda super power ngasāra da hāngda khalei chi lui khavānaobing mareisangranglakha eina tangda ningrinli maungshungmara da Muivahna hāngsanga. Ukhrul MLA china kahāng aruihon ngalāng man chulāk eina leihaokada aman kasak otyur la metropolitan city li malingkapaibing chi hili lingpaida lei. Avocado, lakatong, yaingang, cherry, shirim thingyur kala blueberry hikathāthā hi lingpaiserda lei kala hibing hi Delhi, Mumbai kathāli kg li lupā 1500 lāngserda lei da hāngchitheiya.